لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. Как раз лувчар Ӏоттадеш дола хӀамаши, лувчара парзаши, лувчара суннаташи мичахьа лийча да кхы вай, из тема ювцаргья вай. Самое главное, я. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. والذي يوجب الغسل ستة أشياء. Парз лувчар кхалсага, маӀа сага Ӏоттадеш дола хӀама ялх хӀама да. Цу ялх хӀамах цхьа хӀама нийсденна волаш вола саг парз лувчар Ӏоттадеш. ثلاثة تشترك فيها الرجال والنساء. Кхо хӀама кхалнаха, маӀа наха цхьатарра хулаш да. Кхалнаха санна маӀа наха хулаш. وهي التقاء الختانين, кхалсага, маӀа сага юкъе вижар гӀаттар хилар. التقاء الختانين аьнначул тӀехьагӀа маӀа сага Ӏоврат кхалсага Ӏоврата чу Ӏочудалар да, из кхы дӀахо хӀама хинна деце. ТӀаккха цун далил да вай имам Бухари, Муслима дийца хьадисашта юкъера хьадис да, хьадис дийцар Абу ХӀурайра ва. Имам Тирмизи чу дийцад, цӀагӀа Ӏайшата цӀерагӀа, Даьла раьза хилва, Ӏайшата йоах: إذا جاوز الختان الختان فقد وجب الغسل، فعلته أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم فاغتسلنا. МаӀа сага сумат веш йола моттиг кхалсага сумат веш моттига дӀа-хьа тӀехьа яьлча лувчар Ӏоттадеш, аз а пайхамара из болх баа баьбар, из дӀа-хьа лийча лийчадар тхо. Цхьацца хьакхача дешаш дале а, уммата ха парз долаш доакъашта юкъера дакъа да из, цудухьа элчано, элчан асхьабаша хьа а дийцад, Ӏаламнаха белгалдоаккх, дӀакхайкаде декхар да. ЦаӀ из да. Из кхы белгалдеш долча хӀарзаго кхетаду вай. ШоллагӀа: وإنزال المني, кхалсага, маӀа сага вас валар оал вай цох, мани. Из мани Ӏоараялар. Цо ламаз лувчар Ӏоттадеш да. Цун далил да вай имам Бухари, Муслима дийца хьадисашта юкъе да, имам Муслима дийца хьадис да, Абу СаӀид аль-Худри яхаш пайхамара асхьабах, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах, пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: إنما الماء من الماء, хий хьаарадаьлча лувча декхар ва. Иштта маӀан доаккх вай цун. Хий хьаарадаьлча лувча декхар ва. Вот ер хьадис далил да вай, мани араялча кхалсага, маӀа сага цхьатарра лувча парз хилар. ТӀаккха маӀа сага, дӀаалаш куст деце, даьсса чиш доацаш, кхо хий арадоал. ХӀанз вай йийца мани араял, цо лувчар Ӏоттадеш да. ДӀахо мази, вади яхаш ши хӀама я, масала. ТӀаккха цхьа еза хӀама айича, цхьа даьсса чиш диллача, цхьа кхалсагаца безам хилча, цу хана арабоала адамашта юкъера адам ба, цхьаволча сага цамогаш хилча хул из, цо лувчар Ӏоттадеш дац. Цхьа кӀезига манен тара ба из, но мани яц, хоалу из маӀа сага. Цо ламаз карара доаккх, нажас я из. ХӀана аьлча, Ӏали ибн Аби ТӀалиб цӀерагӀа дийца къамаьл доагӀа имам Тирмизи чу, Ӏаьлас йоах: سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن المذي. Из мази араялча лувча везий, везаций аьнна хаьттар ший пайхамарга, قال, цо аьлар: من المذي الوضوء ومن المني الغسل. Мази араяьннача ламаз эца деза, а мани яьннача лувча веза. ТӀаккха лувчар Ӏоттадеш деш я мани араялар да. والموت, валар да кхоалагӀа. Валар имам Бухари, Муслима дийца хьадисашта юкъера хьадис доагӀа, Умму Ӏатийят аль-Ансария яхаш пайхамара асхьабех саг я, Даьла раьза хилва, цо йоах: دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم حين توفيت ابنته. Пайхамара йоӀ енна а енна, цун кечам беш доахкар тхо, цига пайхамар хьачуваьлар. ТӀаккха пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: اغسلنها ثلاثا, кхозза хий кхарза елалаш из, лувча елалаш из. Вот лувчар парз хилар хьахайтад укхо. ТӀаккха хӀанз Ӏобийца кхо болх кхалнаха, маӀа наха цхьатарра ба. وثلاثة تختص بها النساء, а цхьа кхо болх кхалнаха мара хулаш бац, а маӀача наха ер кхо болх мара хилац. Вижар гӀаттар хилари, мани араялари, лувчари, валари. Вот цу кхаь балхо лувчар Ӏоттадеш да. А кхалнаха цхьа кхо болх хул. وهي الحيض والنفاس والولادة. Кхалсага хьайз дар. Хьайз яхар хӀара бетта ший кхалсага аргӀа хьаухаш долаш дола цӀийнашта юкъера цӀий да, талха цӀий дац, лазар хулаш дола цӀий дац, месячный оал цох кхалнаха. Из хьадола ма даллинге ламаз де а хьарам да цунна, марха кхаба хьарам да цунна, из дӀахаьда ма хаьддинге лувчар парз да цунна, лувчар Ӏоттадеш да цунна цох. Цун далил да вай, روى البخاري, имам Бухари, Муслима дийца хьадисашта юкъера хьадис да. Кхы Къуръан аят да, имам ШафиӀийчо далил оттадаьр Къуръан аят да. Къуръан чу Дала йоах: فاعتزلوا النساء في المحيض. Кхалсага юхе ма гӀолахь, кхалсага хьайз хьадоагӀаш йолча хана, цу заман чухь яхар да-кх из, цун хьайз дӀахаддалца, из хьайз хьаухаш йолча моттиге юхе ма гӀолахь, йоах Дала. «ولا تقربوهن حتى يطهرن». Из хьайз дӀахаддалца юхе ма гӀолахь. А «فإذا تطهرن», из хьайз дӀахаьдача, из лийчарий? Из хьан аьлар вай, цул тӀехьа хьан аьлча, фи таӀкъибан да вай. Хьайз дӀа а хаьда, цул тӀехьа лийчарий? «فأتوهن من حيث أمركم الله». ТӀаккха АллахӀа шоашта амар даь хьийхача тайпара царца моттиге оаш. «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». АллахӀа тоба даь болаш бола нах дукха беза, царна маьл лу, цӀена нах АллахӀа дукха беза. ТӀаккха лийчача, аьлар цо, аьланзарий, тӀаккха лийчача лувчар парз долга хьахайтар вайна цо. ТӀаккха нифас из морг да. А бер мани морг да, хӀана аьлча манех хьахинна да из. ТӀаккха, значит, цар лувчараш Ӏотташ да. ТӀаккха цхьа къамаьл доагӀа цу метташка, Ӏаишата дийцад из, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لفاطمة بنت أبي حبيش رضي الله عنها, пайхамара асхьабех саг я ПаьтӀамат яхаш. Цунга аьлар пайхамаро: «فإذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة، فإذا أدبرت فاغتسلي وصلي». Хьайз хьадоладарий, ламаз ма делахь. А хьайз дӀадаьларий, хьай лийча ламаз дергда Ӏа. ХӀа? Лувчар парз долга цу хьадисо хьахайтар вайна. ТӀаккха тхьовра вай Ӏодийца долаш да вай ма аьларий, нифас ер санна хьайз морг да вай, а бер Ӏодар дӀа мани морг да вай. فصل. ТӀаккха лувчар Ӏотташ да хӀама ераш дар вай. Акхарех цхьа хӀама нийсдолча сага лувчар Ӏотташ яр. ТӀаккха обязательно лувча веза из. А лувчаш хилча, Ӏа данза даргдоацаш парзаш ма дий вай, дӀа ламаз эцаш санна. Ӏа деш дикагӀа дола суннат белхаш да, уж белгалдоахаргда вай. وفرائض الغسل ثلاثة أشياء. Лувчача хана хилза даргдоацаш дола парзаш, арканаш кхо хӀама да: النية, нийят дар да. ТӀаккха нийят дар парз хилар тхьовра белгалдаьккха хьадис да-кх ламаз эцара: «إنما الأعمال بالنيات», саго хьаяь Ӏамал лоархӀаш яц шарӀанга нигат дича мара. Хьо лийчача лийчар хулаш дац хьа, лувчар хулаш дац хьа, нигат дича мара, яха маӀан дола вайца. ШоллагӀа: «وإزالة النجاسة إن كانت على بدنه», нагахь дегӀаца хьа нажас дале, тӀаккха нажас дӀадаккха деза цо. «وإيصال الماء إلى جميع الشعر والبشرة». Деррига дегӀа цӀокаи чони, мажа кӀал массанахьа лувчача хана хий дӀакхачийта деза. ТӀаккха ламаз эцача хана мажа тӀагӀолла хий Ӏоткъараш тоарий хьона, тоар. А лувчача хана кӀалхахьа хий дӀакхачийта деза. Ер Ӏодийца кхо болх суннат хилара, ер банза баргбоацаш хилара далилашта юкъера далил да. Ӏаишата дийца хьадис да. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ فغسل يديه، ثم يتوضأ كما يتوضأ للصلاة، ثم يدخل أصابعه في الماء فيخلل بها أصول شعره، ثم يصب على رأسه ثلاث غرف بيده، ثم يفيض الماء على جلده كله. Пайхамар лувчар тӀа а дижа лувчаш воалла ха йий, йоах цо, жанабата, лувчар Ӏоттажа лувчаш воалла ха йий, эггара кулгаш дулар цо, йоах. ТӀаккха ламаз эцар цо. Цул тӀехьагӀа кулгаш тӀадеде, мосаш екъар цо, хий дукха доадергдоацаш. ТӀаккха кхозза хий Ӏоткъарзий корта булар цо, тӀаккха деррига дегӀа хий дӀакхоачийтар цо. Аьнна имам Бухарес дийца хьадис да, тӀаккха ер Ӏодийца кхо хӀама парз хилар хьахайтар вай цу хьадисо. ТӀаккха уж мара кхы парз дац хьа цун. Фу да, нажас дале, нажас дӀа а даьккхе, нигат дий, деррига дегӀа хий дӀакхачийтар-кх. Всё, аргӀа лораеш вац хьо лувчача хана. Когашкара хьалволавала йиш я хьа, кертагара Ӏоволавала йиш я хьа, нигат даь ванна чу Ӏочувужа йиш я хьа, нигат даь хьо хи чу Ӏочукхоссача дехьа араваьлча лувчар тӀера даьлар хьона. Амма бакъда дезагӀа долаш дола оагӀув, суннат долаш дола оагӀув тхьовра йийцача тайпара, эггара кулгаш дила, цул тӀехьагӀа ламаз ийца, корта била, тӀаккха ах дегӀ долаш, тӀаккха вож ах дегӀ долаш, иштта чакхвалар дезагӀа, суннат долаш мел болаш да, хий дукха доаца деш. وسننه خمسة أشياء, пхи хӀама суннат да. التسمية, бисмилла даккхар. بسم الله الرحمن الرحيم алар. Далил фуд вай? Далил да вай قياسا على الوضوء. Тхьовра ламаз эцача хана аьлар вайга пайхамаро, хӀа, бисмилла даьккхе дӀадолале. ТӀаккха ламаз эцарах фу оал вай? حدث أصغر, зӀамагӀа долаш дола цӀено яр оал вай цох, хьадас. А лувчарах حدث أكبر, доккхагӀдар оал. А зӀамагӀчун де дезаш хилчун, доккхагӀчун хӀета-вета де деза, тем более де деза, яха маӀан да, къияс оал вай цох. Диъ мазхӀаби, ахӀлу сунна вал джамаӀат мел болча Ӏаламнаьха, цар бух ба къияс. Къуръан аят, пайхамара хьадис, асхьабий барт тайна ижмаӀ, къияс. ШоллагӀа цхьаькха хьадис да: كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أقطع. МоллагӀа дингахь лерхӀаме лоархӀаш бола болх Ӏа бисмилла ца доаккхаш дӀаболалой, беркат шийгахь кӀезига долаш хургба хьона, аьлар пайхамаро, аьнна. Вот из хьадис а тхьовра вай дийца къияс хьачӀоагӀдеш да, суннат хилар хьахайташ да. والوضوء قبله, ламаз эца дӀаволавалалехь, лувча дӀаволавалалехь, ламаз эцар суннат да, тхьовра вай Ӏодийцар-кх хьадис, пайхамар лийча а лийча ламаз ийца тӀаккха лувча волавелар аьнна, Бухаре хьадис. Из далил да. وإمرار اليد على الجسد, лувчача хана массанахьа дегӀа кулг ӀотӀахьакхар дӀакхоачача метташка суннат да, суннат да. ХӀана? Имам Малика мазхӀабо парз да из йоах. Далк оал вай цох. Цар парз да аьнна, цу хилафах аравалар мустахьабб да йоах вай имам ШафиӀий мазхӀабо. والموالاة, юкъе ха ца ялийтар суннат да, юкъе ха ца ялийтар суннат да. Цун далил да-кх вай, юкъе ха ца ялийтар суннат хилара далил, тхьовра вай Ӏодийца ламаз эцарга уж баь белхашта юкъера къияс ду вай из. وتقديم اليمنى على اليسرى, аьтта кулг аьрда кулга, то есть аьтта оагӀув хьалхагӀа балар аьрда оагӀол. Аьтта оагӀув мишта бу вай, цкъа корта Ӏобул Ӏа. Цул тӀехьа хьалхашкара нийсса ах оагӀув Ӏочакхбаллалца бул Ӏа, тӀаккха укх оагӀорахьа бул Ӏа, тӀаккха тӀехьашкара иштта бул Ӏа. Цу оагӀув аьтта оагӀув хьалхагӀа балар аьле. Из суннат да, цун далил да вай, Ӏаишата дийца хьадис, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا اغتسل من الجنابة دعا بشيء نحو الحلاب. Из лувчача хана дӀа, вай шура етташ йола ведар санна, цхьа ведараш хий хьадайтар цо, йоах цо. ДӀа шура йоацаш йола ведар санна. ТӀоара укхаза хьаийце хий ӀотӀакхорзар цо ший керте ах оагӀон, аьтта оагӀорахьа йолча. ТӀаккха аьрда ах оагӀув йолар цо, тӀаккха шаккхе кулгаца корта булар цо, тӀаккха иштта болх бора цо, аьнна, цхьаькха хьадис, шиъ-кхоъ хьадис доагӀа цунгахь, хӀаьта уж хьадисаш бух болаш, суннат ба из болх иштта хьабар. ТӀаккха ламаз лувчаргахь суннат дола белхаш ераш да вай тӀаккха. ХӀана дӀаволалуча хана бисмилла даьккхе, ламаз ийце, дӀа мел кхоачача метташка хьай кулг хьокхаш, хьай болх бе, аьтта оагӀув хьалха балар. ТӀаккха парз лувчар Ӏобелгал ма дарий вай? МаӀача сага кхо хӀама нийсдолаш дар из, кхалсага ялх хӀама нийсдолаш дар из. ТӀаккха суннат лувчараш да. Суннат лувчара, парз лувчара юкъе къоастам малагӀа ба? Парз лувчар Ӏа хьа ца дича, ламаз дар хьарам да хьона, маьждиге чувалар хьарам да хьона, Къуръан дешар хьарам да хьона, Къуръанах кулг тохар хьарам да хьона. Дала декхар ваьв хьо. А суннат лувчар из де йоахац хьога Дала, ламаз де йиш я, маьждиге ваха йиш я, Къуръан деша йиш я. Ӏа лийча вац аьнна къа дӀа а яздац хьона Дала, амма бакъда Дала боккха маьл лу хьона хьо лувче. فصل: والاغتسالات المسنونة 17 غسلا. 17 моттиге саг лувчар суннат долаш. 17 лувчар оал вай царех. Хьалхардар غسل الجمعة, пӀаьраска дийнахьа лувчар да. Имам Бухаре, Муслимо дийца хьадисашта юкъера хьадис доагӀа, пӀаьраска ди лувчар суннат хилара, пайхамара йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: إذا جاء أحدكم إلى الجمعة فليغتسل. Шух цаӀ рузбане хьавахе, лийча-лийча веллаш, лийча-лийча веллаш. А цхьаькха хьадис доагӀа, имам Муслимо дийца хьадисашта юкъера хьадис да-кх из: من توضأ يوم الجمعة فبها ونعمت. Ламаз ийца хьавеначо дика хӀама даьд, боккха маьл ба цунна, йоах пайхамара. ومن اغتسل فالغسل أفضل. Амма бакъда лийча-лийча вар де дезагӀа да. Укхо хьахайт хьалха Ӏодийца хьадис парз доацилга, хӀана аьлча рузбане хьавоагӀаш вола саг лийча-лийча мара ма веллаш ма аьннадарий пайхамара. ТӀаккха парз яха хьукам хьаоттар цунна. Ну, укх шоллагӀа хьадисо фу дар? ШоллагӀа хьадисо ламаз ийца хьавеначоа Дала маьл лу, дика хӀама даьд цо, амма бакъда лийча венар-м дезагӀа да, парз доацилга хьахайтар цо из. Имам ШафиӀий мазхӀабе ши бух ба из. والعيدين, гӀурбан Ӏийди мархий Ӏийд оал-кх вай цох, цу шин Ӏийдане хьавоагӀаш хана лийча-лийча хьавар суннат да. Имам Малико МуваттӀа чу дийца хьадисашта юкъера хьадис да-кх из, ӀабдуллахӀ бин Ӏумара аьлар. Из ӀабдуллахӀ бин Ӏумар вар укхо: كان يغتسل يوم الفطر قبل أن يغدو إلى المصلى. ӀабдуллахӀ бин Ӏумар Ӏийдане хьавале лийча-лийча воагӀар. ТӀаккха дийнахьа-бийсанна пайхамаро кхеваьча асхьабо хьабаь болх пайхамарагара хьаийцад цо из тӀаккха. ТӀаккха мархий Ӏийдана воагӀаш вале гӀурбан Ӏийд из мара да тӀаккха, къияс ду вай цох. Цу шаккхе Ӏийдана воагӀаш лувчар суннат да. Кхы: والاستسقاء والكسوف والخسوف. ДӀа йокъал эттача хана догӀа деха аьнна, нах арабахар, ламаза аравалар суннат ма дий, цига аравоалаш хана. ДӀа малхе бутт дӀалаьцача, из ламаз деш хана, цига лийча-лийча вар суннат да. Цун хьадисашка хьадоагӀаш далил дац, йоах, МустӀафа ал-БугӀас. Е хьадис да вай, цига аравоалаш хана лувча аьнна хьадис далац, хьанна къияс ду из? Ӏийдане хьавоагӀаш хана, рузбане хьавоагӀаш хана воагӀар мара да ер, хӀана, нах вӀашагӀкхета моттигаш я ераш ламаза. Цига суннат дале, укхаза суннат да, из къияс бух ба вай. Кхы: والغسل من غسل الميت, дакъа лувчадаьча сага лувчар суннат да. Цун далил Аба ХӀурайрата дийца хьадис да-кх, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, пайхамаро йоах: من غسل ميتا فليغتسل, дакъа лувчадаьча сага лувчалва ше. ومن حمله فليتوضأ, а дакъа ийца хьалвахачо ламаз эцалда. Лувчар суннат да, ламаз эцар суннат да цу сага яха маӀанашта юкъера маӀан хьадоал из. Амма бакъда, тхьовра ма аьларий вай, пайхамаро амар дича парз хул, пайхамаро нахьи дича хьарам да. Ер парз дац аьнна хьадаккха дополнительно цхьаькха далил деза, хьарам дац яхача дополнительно цхьаькха далил деза. Цудухьа укхаза лувча веза аьлча парз хулар из. Но цхьаькха далил да вай ШафиӀий мазхӀабе. Укх метташка йоах из хьадис дийцар, Имам Хьакима дийцад ер хьадис, Хьафиз аз-ЗахӀабечо хьадис сахьихь да йоах. «ليس عليكم في غسل ميتكم غسل إذا غسلتموه», йоах пайхамаро. Оаш дакъа лувчар дарий? Парз да шоана Ӏатташ да лувчар дац. «فإن ميتكم ليس بنجس». Шун венна саг нажас вац, бӀеха вац. «فحسبكم أن تغسلوا أيديكم». Кулгаш дуллуш тоъа да шоана. Парз дац шоана цига лувчар. Лувчар дезагӀа да шоана. Яха маӀан хьалхарча хьадисо хьасоцаду вайна. «والكافر إذا أسلم والمجنون والمغمى عليه إذا أفاقا». Кераста саго иман диллача лувчар суннат да. Далил да вай. Къайс ибн Ӏасим яхаш пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: «أتيت النبي صلى الله عليه وسلم أريد الإسلام». Иман дилла аьнна дагадеха, хьаметтавена пайхамар волча хьавера со. «فأمرني أن أغتسل بماء وسدر», вале, сапа хьокхаш, шампунь техе, лувча аьлар шуга пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Имам Насаийс дийца хьадис да из, Тирмизис йоах, иман дилладар цо, иман диллар аз, цул тӀехьагӀа амар дир шийга пайхамаро, хӀа, иман диллача лувчар суннат да аьлар, цо хьахайтад вайна тӀаккха, хӀана аьлча, укх хьалхарча хьадисо иман диллалехь лувча аьннад аьнна маӀан далийтар ма лорий. Но Тирмизечо дийцача къамаьло иман дилладар аз, тӀаккха лувча аьлар шийга пайхамаро, йоах цо. Вот из суннат да. ТӀаккха эгӀаваь саг яр малув, АллахӀа хьаькъал яха куц денна дац цунна. Цул тӀехьагӀа Ӏочуоттадаьд из Дала, хьаметтавера из. مغمى عليه яхар чоп бена Ӏовежав, къаракъ бенна виха вале, цхьан молхо из даь дале, лазаро кхетамча ваьккха вале, бе дац из. Цул тӀехьагӀа хьаметтавера из. Цу шиннена лувчар суннат да. Цар далил да Ӏайшата дийца къамаьл да, Даьла раьза хилва цунна, Ӏайшата йоах: «ثقل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أصلي الناس». Пайхамар дӀа леш лазара уллаш хинна, геттара лазар хала хилар цунна, йоах. Нахаца ламаз де воалл со аьнна, хьагӀатта хьажар из, «فقلنا: لا», Даьллахь, могаш дац хьона, сабар де оаха яхашехь. «هم ينتظرونك يا رسول الله», хьежаш ба хьона уж, сабар де, аьлар оаха. «فقال: ضعوا لي ماء في المخضب», хий Ӏооттаде шийна, аьлар цо. «قالت: ففعلنا، فاغتسل، ثم ذهب لينوء، فأغمي عليه، ثم أفاق». ДӀаьха хьадис ӀодоагӀа из. ТӀаккха лийча а лийча, дӀа а ваха волавелар, цул тӀехьагӀа юха кхетамча ваьлар из, хьаметта юха цӀаькхаза лийчар из. ХӀанз шозза, кхозза ший кхетамча ваьннача хана лийчар из пайхамар аьнна, вот из хьадис далил да цу метташка. «والغسل عند الإحرام», хьажол, Ӏумрат дӀадехка воаллача хана лувчар суннат да, цун далил да вай. Зайд ибн Сабита дийца къамаьл, Даьла раьза хилва цунна, «أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم تجرد لإهلاله واغتسل». Ший хьажол, Ӏумрат дӀадехка воаллача хана пайхамар барзкъа Ӏодаьккха лийчар пайхамар, йоах цо. ТӀаккха суннат да из. «ولدخول مكة», Макке Ӏочуводача хана цӀаькхаза лувчар суннат да. ХӀана аьлча Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах, رضي الله عنه، «أنه كان لا يقدم مكة إلا بات بذي طوى حتى يصبح ويغتسل، ثم يدخل مكة نهارا، ويذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه فعله». Оцу Ӏабдуллахь бин Ӏумар да Зи ТӀува яхача метте Ӏокхаьчача, цига бийса яккхий, Ӏуйре хилча, Ӏуйре хилча сабар дий, лийча а лийча, тӀаккха мара Макка Ӏочуводаш вацар. Иштта болх бора пайхамаро, аьлар цо. Иштта бора пайхамаро болх. ТӀаккха из дополнительно лувчар суннат да. «وللوقوف بعرفة», Ӏарафате хьалвахалехь, цига хьалводача хана лувчар суннат да. Имам Малика МуваттӀаъ чу дийца къамаьлашта юкъера къамаьл доагӀа, цу Ӏабдуллахь бин Ӏумар: «كان يغتسل لإحرامه قبل أن يحرم ولدخول مكة وللوقوف عشية عرفة». Ӏабдуллахь бин Ӏумар вар, йоах имам Малика, ихьрам дӀадехкача хана лувчар, Макке чуводача хана лувчар, Ӏарафате хьалводача хана лувчар. Из пайхамарагара хьаийцад цо, тӀаккха из бух ба. «وللمبيت بمزدلفة», Ӏарафатера йисте ваьлча юха хьажой Муздалифате ӀочубоагӀа. Вот цига ӀочубоагӀача хана Ӏарафате лийча а лийча Ӏочувар. Из а суннат да. Амма бакъда вай мазхӀабагахь башха баьннаб Ӏаламнаха. Рамалечо Нихьаята чу-м вай мазхӀабагахь асахь дар суннат дац аьннад. Мубахь да, лувча мег, но ца лийчачо хьажол суннаташта юкъе чудоагӀаш дац аьннад. ТӀаккха дукха болча Ӏаламнаха вай мазхӀабагахь из муӀтамад да аьннад. Цудухьа лувча а, ца лувча а лоӀам хул вай цох. Хаьдда суннат да алац вай из. «ولرمي الجمار الثلاث وللطواف». Кхаь дийнахьа кхердой детта вай. Цу кхаь дийнахьа кхердой детта хьалводача хана лувчар суннат да. ТӀаваф де Ӏочуводача хана лувчар суннат да. СаӀй де водача хана лувчар суннат да. Цар далил да, дукха хьадисаш доагӀа цох. ТӀаваф дара, вай мазхӀабагахь тхьовра вай аьннача тайпара, Ӏаламнах башха баьннаб. Дукха болча Ӏаламнаха ражихь дар тӀаваф де, саӀй де водача хана лувчар суннат дац аьннад цар. «ولدخول مدينة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم», кхы а Мадинате чуводача хана лувчар суннат да. ТӀаккха е Ӏодийца долаш дола лувчараш, е 17 лувчар да ераш, Укх метташка, хӀара метташка лувчар суннат да, маьл болаш да, деза а да. Саг лийча вац аьнна саго хьарам хӀама даь дац, парз кӀалдита дац, амма бакъда маьл кӀалбитаб цо. Цхьан хӀамагахьа пайхамара иттибаӀ хинна дац цун. Амма бакъда из-м дош дацар, эшаш дацар аьнна ца дитача, харц хӀама даь дац цо, пайхамара тӀехьара хьаваьннав, бидӀат даьд аргдац вай цох. Амма бакъда де ца де лоӀам болаш, хьадар дезагӀа дола хӀама кӀалдитад цо, ший маьл кӀалбитаб цо, оал вай цох тӀаккха. Лакха волча Дала тавфикъ лолда вайна, Дала кхеталда вай, Дала нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.